Écrire. L'acte d'écrire n'est-il pas un acte scandaleux en soi? Écrire, c'est apprendre à se connaître dans ses pensées les plus intimes. Oui, je suis scandaleuse, car je montre ma vérité et ma nudité de femme. Écrire, Oui, je suis scandaleuse, car je crie ma douleur et mon espoir, mon désir, ma faim et ma soif. écrire, C'est décrire les multiples visages de l'homme, le beau et le laid, le tendre et le cruel. écrire, C'est mourir devant une personne qui te regarde sans bouger. écrire, C'est se noyer devant un bateau qui passe tout près sans te voir. écrire, C'est vivre sur le bord d'une falaise et s'accrocher à un brin d'herbe. Quand j'écris, mon moi est celui de l'autre. C'est avec cette conviction que je réussis à atteindre la liberté. Le poème que vous allez entendre s'intitule Romance della Cava Florinda. Il date du XVIIe siècle et son auteur est inconnu. Il raconte la légende à l'origine de la conquête arabe de la péninsule ibérique. Il explique l'alliance du comte chrétien de Ceuta, Julien, avec les troupes arabes ayant envahi la péninsule ibérique. Julien avait une fille, nommée Florinda, présente à la cour du roi espagnol Rodrigo. Ce dernier aurait été séduit par elle ou l'aurait violée, ce qui expliquerait le soutien de Julien aux Arabes. La réalité derrière la légende est liée à une querelle dynastique dans laquelle Julien soutenait le rival de Rodrigo. Pourtant, l'histoire a retenu la responsabilité de Florinda, d'où le surnom qui est ici donné, la Cava, dérivé d'un mot arabe signifiant prostituée. D'una torre de palacio se salió por un postigo la cava con sus doncellas, con gran fiesta y regocijo. D'une tour du palais, sortie par une porte dérobée, la cava, accompagnée de ses servantes, dans la joie et l'allégresse. Metieron en un jardín, cerca de un espés sombrío, de jazmines y arrayanes, de pampanos y racimos. Elles s'installèrent dans un jardin, près d'un épais ombrage, de jasmins et myrtes, de pampres et grappes de raisin. Junto a una fuente que vierte por 6 caños de oro fino, cristal y perlas sonoras en 3 espadañas y lirios. Tout à côté d'une fontaine qui verse, par 6 becs d'or fin, cristal et perles sonores, entre roseaux et iris. Reposaron las doncellas, buscando solas y alivio al fuego de mocedad y a los ardores d'estío. Les servantes se reposèrent, cherchant délassement et apaisement face à la fougue de la jeunesse et aux ardeurs de l'été. Daban arrancó sus brazos y tentada de su frío. Fue la cava la primera que desnudó sus vestidos. Elle plongeait dans l'eau leurs bras, et tentée par sa fraîcheur, la cava fut la première à se dénuder. En la sobra de alberca, su cuerpo brilla tan lindo que al de todas las demás como sol ha oscurecido. Dans le bassin ombragé, son corps brille si joliment que sur celui de toutes les autres, il a fait de l'ombre. Pensó la cava estar sola, pero la ventura quiso qu'entre unas espesas piedras la miraba el rey Rodrigo. La cava pensa être seule, mais le hasard voulut qu'entre des pellières la regardait le roi Rodrigo. Puso la ocasión el fuego en el corazón altivo y amor, batiendo sus alas, abrazóle de improviso. La circonstance alluma la flamme dans le cœur hautain, et l'amour, déployant ses ailes, l'embrasa à l'improviste. De la perdida de España fue aquí funesto principio, una mujer sin ventura y un hombre de amor rendido. Ce fut le début funeste de la perte de l'Espagne, une femme malchanceuse et un homme éperdu d'amour. Florinda perdió su flor, el rey padeció el castigo, ella dice que hubo fuerza, el que gusto consentido. Florinda fut déflorée. Le roi souffrit le châtiment.
Elle dit qu'il lui viole, lui qui lui consentement. Si dicen quién de los dos la mayor culpa ha tenido, digan los hombres la cava y las mujeres Rodrigo. Si on demande lequel des deux a été le plus coupable, les hommes diront la cava et les femmes Rodrigo. Sur toi seul, mon regard s'arrête, comme si l'art d'une pierre magnétique eût été mis en pratique. Je dirige ainsi la tête en direction de tes pas et m'accorde selon toi. De même que l'épithète varie selon les préceptes des savants et des poètes. Quelqu'un me demanda, d'un ton curieux, mon âge. En voyant mon poil blanc et ma tête chenue, je répondis, 1 euro plus, pas davantage. Si j'en crois ma raison ou me fie à ma vue, il me dit, comment donc? Explique-moi cela. Tu viens de proférer une chose insensée. Je lui dis, la maîtresse à qui mon cœur se lia m'a laissé un beau jour lui voler un baiser. J'aurais beau prolonger mes années ici-bas, je ne compte pour vrai que cette heure repassée. Adieu, demeure aimée, las, nous t'avons quitté. Demeure laissée vide, esselée, désertée. Qui croirait à la vue de cette triste terre qu'elle ait pu fructifier et rendre si prospère maintes générations? Ô fatale demeure, nous n'avons point voulu délaisser tes malheurs. Plutôt ciel que ton sol eût été notre tombe. Le Seigneur impose leur rigueur. À ses ordres, bon gré, mal gré, chacun succombe. Que mon corps est lassé, que mon cœur est fébrile. Mon âme est orpheline et mes entrailles brûlent. Quelle peine à peser, quel chagrin épuisé, quel amour tourmenté, quel exil déchiré, avec autant de force. Ô siècle demeuré, ô pleurs coulés toujours, ô mal, sois plus cruel. Je pleurerai ce siècle aussi longtemps qu'un ciel couvrira les passants sous son toit azuré, tant que le sol poudreux ignorera nos traits. Dans cette vallée, il faut se perdre tout entier dans l'amour. Il faut y perdre la tête et les pieds. Moi, je ne connais pas l'amour. L'amour m'inspire la crainte. Il lui faut la douleur et le sang du cœur. Il enfonce la scie à son cou et il se perce le corps. J'ai peur! Mon enfant, le jeu de l'amour est nécessaire à la sagesse. L'amour te tue, mais à chaque instant il te prête sa force. Ne te regarde pas avec mépris, car rien n'est au-dessus de toi. Quelque chose qu'aient faite les anges, ils l'ont faite pour toi. Amor é fogo que arde sem se ver. É ferida que dói e não se sente. É contentamento descontente. É dor que desatina sem doer. L'amour est un feu qui brûle et ne se voit pas. C'est une blessure qui fait mal et ne se sent pas. C'est un contentement mécontent. C'est un mal qui consume sans faire mal. É não querer que mais bem querer. É andar solitário por entre a gente. É nunca contentar-se de contente. É ganhar que se ganha em se perder. C'est ne pas vouloir plus que vouloir bien. C'est marcher solitaire dans la foule. Ce n'est jamais se satisfaire d'être satisfait. C'est prendre soin de gagner en se perdant. É querer estar preso por vontade. É servir quem vence o vencedor. É ter com quem nos mata lealdade. C'est vouloir être prisonnier de bon gré. C'est étant vainqueur servir le vaincu. C'est être loyal avec qui nous tue. Mas como causar pode ser o favor nos corações humanos de amizade, se te encontrar e assim é o mesmo amor. C'est vouloir être prisonnier de bon gré. C'est étant vainqueur servir le vaincu. C'est être loyal avec qui nous tue. Mais comment son service peut-il faire naître l'amitié dans le cœur des humains, si l'amour lui-même est son propre contraire? Todas as cartas de amor são ridículas. Não seriam cartas de amor se não fossem ridículas. Toutes les lettres d'amour sont ridicules. Elles ne seraient pas des lettres d'amour si elles n'étaient pas ridicules. Eu também escrevi em meu tempo cartas de amor, como as outras, ridículas. Moi aussi, en mon temps, j'ai écrit des lettres d'amour, comme les autres, ridicules. As cartas de amor, se há amor, têm de ser ridículas. Les lettres d'amour, si amour il y a, sont fatalement ridicules. Mas, afinal, só as criaturas que nunca escreveram cartas de amor é que são ridículas. Mais, tout bien compté, il n'y a que ceux qui jamais n'ont écrit de lettres d'amour qui sont ridicules. Quem me dera no tempo em que escrevia, sem dar por isso, cartas de amor,
ridículas. Ah, retrouver le temps où j'écrivais des lettres d'amour qui sont ridicules. Yeşil gözlerinde kırık siyah parçalar, nesnelerle arana koyduğunu ürkütücü mesafe, var olmayı reddedişindeki soyluluk, aile sırlarımız, mektup aşkları, inanmak ve anlamak için eğitilmiştin. Severdin insanlara bakmayı. Kendin bile fark etmeden çözerdin gizlerini. Oysa kimsenin kimseden öğrenecek bir şey kalmamıştı. Öyle güzeldin ki korkuyordum adını anmaya. Melekler kandırdı seni, uyurken omzuna konup, düşlerine sızdım, çaldım aklını, sevilmeyi keşfettin, değişti her şey. Dans tes yeux verts, des morceaux noirs brisés, cette effrayante distance mise entre toi et les choses. La grandeur dans le refus d'exister, nos secrets de famille, nos lettres d'amour. Tu as été éduqué pour croire et comprendre. Tu aimais observer les gens. Sans même le réaliser, tu comprenais leurs secrets. Pourtant, il ne restait plus rien à comprendre de personne. Tu étais si belle que j'avais peur d'évoquer ton nom. Les anges t'ont trompé. En me posant sur ton épaule endormie, je me suis glissée dans tes rêves. J'ai séduit ton esprit. Tu as découvert le sentiment d'être aimé. Et tout a changé. Un bouquet a enflammé la poitrine de la vie, gage de mon amour fétal comme l'oreille de Van Gogh et le coup de feu tiré par Verlaine sur Rimbaud. Fiers et heureux, nous avons marché avec les pieds des morts, ces fleurs auxquelles les bergers donnent un nom obscène. Nous avons marché sans trépasser, nous avons escaladé des rochers sans tomber. Nous sommes descendus dans un gouffre qui a crié « Venez !» Pour l'amour, nous avons marché avec des pieds tendres et des jambes sur le point de s'enfoncer dans les ventres. Il ne manquait qu'un pas vers le cœur, pas plus long que la vie. Le soleil se mélangeait avec mon sang. Un bourdonnement de désir s'entendait. Tu as laissé, dans ma main, une fleur qui couvait un volcan. Ta main n'était pas obscure. Elle illuminait les recoins de mon âme et ramassait ces feuilles éparpillées dans l'automne. Sa caresse me guidait vers les étoiles. Je savais que nous allions nous rencontrer. Pas des tempêtes qui séparent des étés. Tu portais le rendez-vous sur tes épaules, le menant vers son destin. Mais qu'est-il arrivé à notre rencontre? Aux choses et aux amoureux? À chaque fois, je m'endors sur mon sort, je me réveille dans un désert. خضعها بقولهم حسناء والغواني يغرهن الثناء أتراها تناسب اسمي لما كثرت في غرامها الأسماء إن راني تميل عني كأن لم تك وبيني وبينها أشياء تظاهر فابتسم فسلام فكلام فموعد فلقاء يوم كنا ولا تسأل على كيف كنا نتهدي من الهوى ما نشاء وعلينا من العفاف رقيب تعبت في مراسه الأهواء جذبتني ثوبي العصي وقالت أنتم أيها الناس الشعراء فتقل الله في قلوب العذاري قلبهن هواء. Ils l'ont loué en vantant son charme, car les belles femmes sont sensibles aux louanges. Elle a oublié mon nom depuis que ses amours se sont multipliés. Depuis qu'elle me voit, elle me renie, comme si entre nous, aucun sentiment n'était partagé. Il y a eu ce regard, puis ce salut, puis quelques mots, puis une rencontre, puis une séparation. Et quelle séparation? Est-ce celle qui me rend malade ou celle qui donne le salut? Tels des fous, nous étions si heureux, goûtant sans fin aux délices de l'amour. Avant qu'elle ne m'attire vers elle, en me déclarant « Vous, poète exceptionnel, épargnez les cœurs des jeunes filles, car leur cœur n'est que pur amour. » Je vis arriver des bateaux de pêche. Je lui dis « Si tu veux, nous descendrons vers la mer. Ici, les pêcheurs sont généreux. Et il n'y a pas de port pour les enchères publiques dans ce village. Nous mangerons des poissons et dormirons sur les rives du désir. Le soleil d'août nous brûlerait. La sonnerie de nos téléphones portables nous manquerait. Et la télévision et Google. Nous ne consulterons pas d'horoscope aujourd'hui. Et puis quoi? Nous voyagerons vers l'absolu. Nous marcherons vers l'eau et courrons comme deux enfants. Nous tracerons des signes sur le sable, ou déclamerons des poèmes que nous n'avons jamais entendus auparavant. Nous pleurerons ou nous rirons. Qu'en dis-tu? Elle dit « Naturellement. Mais aujourd'hui, j'ai envie de certaines choses au magasin Market Spencer. »
Les mots ont été versés dans cette maison. Nul ne pourrait arriver maintenant. Et moi, je ne sortirai pas de cette chambre pour aller chercher l'amour dans les rues. Je n'abandonnerai pas ma place. Je m'assieds comme un vieil homme trahi. J'écoute de la musique du siècle dernier. J'entends sangloter les souvenirs. J'ai fermé toutes les portes autour de moi. Mais si l'amour ailé venait à la fenêtre, alors elle resterait ouverte. Chaque fois que je regarde dans le miroir, je sais que mon père est devenu vieux, que je suis un fils rebelle, qui n'écoute pas ses blagues et qui ne lui donne pas le médicament contre le tout au milieu de la nuit. Aucune photo ne nous réunit. Lui, posant sa main sur mon épaule. J'en ai une de lui endormie, alors que le ventilateur tourne à l'arrière-plan, comme s'il cherchait quelque chose. Dans ma poche, les photos des morts que j'aime. Mon grand-père, ma grand-mère et un homme qui m'est inconnu, aux obsèques duquel j'ai marché par hasard et qui pourrait être mort. La liberté est un cri, l'explosion d'une corde dans une poitrine qui n'en peut plus. La liberté est la maîtresse de la force, la belle des belles, déesse de la sagesse, car le monde devient sourd au cri des mers. Car le monde ne prend plus dans ses bras la gazelle blessée qui a fui la balle du chasseur. Car il y a entre nous, mon fils, des montagnes, des mers, des vents et des nuits sans couleur, rythmées de peur et d'espoir. Mon fils, sois la goutte d'eau qui formera la vague avec les autres gouttes, qui nettoiera la côte du monde et adoucira le rocher pointu. Mon fils, sois le souffle qui s'unira à l'air pour que la température arrache les racines de l'injustice. Sois l'étincelle dans la lumière, que le soleil de la liberté illumine ton pays. Ta vie m'est chère, comme celle des enfants de toutes les mères, je te dédie, mon fils, à la liberté. Tu emploies des gens à empêcher la chasse des oiseaux sur tes terres. Et l'eau minérale dans des bouteilles est une blague qui fait rire. Je sais que tu aimes tout cela, que tu veux tout cela, et que la trahison te manque. À présent, tout est silencieux. Au passage de chaque année, je me disais, mais l'amour existe. Mon père est parti, mon aimé est parti. Les salauds se sont multipliés et le mari m'a trompée. Moi, tout ce dont j'ai besoin, ce sont de mes yeux, de ma mère, et d'un guerrier qui pose son arme de côté pour laver mes bas. Ô exil, j'étais ta patrie jusqu'à la disparition de la rue, du palmier et du berger. Tu étais mon exil jusqu'à la disparition du visage de ma mère. Ô patrie, tu n'es qu'exil. Quand cesserai-je d'aller vers toi? المدينة التي أحببتها تركني خارج أسوارها أتوسد الليل والضياع الشوارع كلها أنكرتني عند العاصفة المرأة التي أحببتها رحلت قبل موتي بخطوتي كل شيء بعيد بعيد رنح الخبز والدخان في رداء أمي عراجن البلح الأحمر المشتعلة في السماء فخاخ العصافير بنت الجيران كل شيء بعيد وليس لي هنا إلا موامر الزعتر والآبار الملغمة والرعاء المخبرون. La ville que j'ai aimée m'a laissé hors de ses murailles, avec la nuit et la perdition pour oreiller. Toutes les rues m'ont renié à la première tempête, et la femme que j'ai aimée est partie 2 pas avant ma mort. Tout est loin, loin. L'odeur du pain et de la fumée, sur la robe de ma mère, les rameaux des dattes rouges embrasés dans le ciel. Les pièges des oiseaux, la fille des voisins. Tout est loin. Ne me reste ici que le complot du thym, les puits minés et les bergers informateurs. La femme qui regarde par la fenêtre a envie d'avoir de longs bras pour embrasser le monde. Son nord et son sud, son est et son ouest, comme une tendre mère. Elle A envie d'avoir des grandes mains pour caresser ses cheveux. Envie d'écrire des poèmes pour alléger son chagrin. Elle qui lui a fait don de son être. Elle qui pleure et sourit avec lui. Elle
la mère de tous ses enfants, la sœur de ses femmes. Elle, L'amante de sa beauté imparfaite. Fouler une terre où l'ombre de mon pas nu s'épuise à coulever les pierres. Ramasser un galet comme un trophée triomphant de la sublime accoutumance. Marcher pieds nus sur l'herbe humide, offrant des humbles transhumances. Puiser verbes et prières à rappeler à la vie un songe déchu. Écrire 14 poèmes d'amour. Et vaincre les barbares rien qu'en ayant vécu. Tourner en pleurs ce qui fut haine tenace, toucher de sa lèvre humide l'éclair fugace. enterrer son orgueil un soir de grande douleur et rendre les armes sans livrer bataille. Se mettre à la table des gens de peu et sevrer son cœur de ses rêves d'enfance. Vivre en un jour ce qui pourrait être une vie, et vivre toute une vie dans un poème inachevé. Dompter l'ombre rétive des sentiers de l'errance. Et boire la lumière fauve par un matin de grande pluie.